Чазыхча «Чалтанмас хам парыс», Ағбан. Семён Прокопьевич Кадышевтің «Албынҷы» алыптығ нымахтың ӱзігін ыс пирер. Улуғ аалның ортазы чирде хан пигнің ах ӧӧркі ибі анда хоосталып турып чадыдыр. Ах ӧӧркі иб алнында ат палғаҷаң алтын чечпеде арын чулы ах ой ат анда айланып турып чадыдыр. Хадарған малның ээзі кізі, халых чонның хан пигі, ах ой аттығ Алып Хан анда чуртап парып чадыдыр. Арғыл чаттың алған абахайы Ай Арығ полған иней кізі. Ах ой аттың хыринда ағаа хости палғап салған арын чулы хар пол ат айланып ибіріп турып чадыдыр. Харағынаң от сыхчатхандағ, харағынаң тӱдӱн сыхчатхандағ, парчан тимен-сӱменең ат синіне чит парған турчадыр. Аның ээзі, Алып Ханның палазы, Хара Пол аттығ Хулатай ир синіне чит парған поладыр. Ікінҷі палазы Алып Ханның хыс синіне чит парған. 60 сӱрмезі арғазына чайылып, 50 сӱрмезі иңніне чайыл чӧредір. Ады-солазы Алтын Кӧӧк. Ииргі айлар ирткенҷе олар ирікпин чуртап чадыдырлар. Наа айлар сыхханҷа олар чалыхпин чуртап чадыдырлар. Иди олар чуртап чатханда, ирнің кӧлігі Хулатай адазы полған Алып Ханға чоохтапча. Ада кізі Алып Хан Алтыма мӱнген хара дулат ат синіне чит парған. Ал позым, тузы Хулатай, ир синіне чит парғам. Чалбах чирнің ӱстӱн айландыр кӧрерҷік, чарых тигір алтын ибір кӧрерҷік. Чарых чалбах чирнің ӱстӱнде хара дулат чіли ат тӧреді ни, чарых тигір алтында ал позым Хулатай чіли алып кӧлік тӧреді ни. Адазы полған Алып Хан анда чоохтап сӧлеп одыр. Иркем кинҷім Хулатай, изің синің иртпезін, ағылың синің аспазын. Чалбах чирнің ӱстӱнде аттаң артых ат пар, чарых тигір алтында ирдең артых ир пар. Хайдағ улуғ чоохтандың? Хайда мында син чӧрчетсең, ӧкіс-чабысты син кӧрзең, ӧзің ачып чӧрчеткезің. Ӧкіс олғанны ир идіп чӧргезің, ӧкіс хулунны ат ӧскір чӧргезің. Тимін сала Хулатай тимнен турадыр. Тимнег чахсы хуяғын кизіп турадыр. Сӱмін сала Хулатай сӱмнен турадыр. Сӱмнег хуяғын кизіп, айлан турадыр. Ай ӱлгӱзі саадағын алты сарин тартып, ыйхынып-чайхыныбысты Хулатай. Тирмеліг ах иб тітірес турадыр, хара чылғы иб халтырас турадыр. Ағыр чааға киссең, ай ӱлгӱзі пӧрігін кизіп, ах ӧрге ибдең анда айланып сых чӧрібіскен. Ададаң пірге сыххан алтын кӧк хыс туңмазы Хулатайнаң хада пірге сыххан. Ирнің кӧлігі Хулатай алтын чешпені кӧре пас киліп, алтын чешпеде палғап салған хара Хулатай систіп турадыр. Алтын кӧк хыс туңмазы тапсыр чоохтап турадыр. Аба кізі Хулатай, арғыл чонны аралап чӧрзең, арғыл чонны айап чӧрчеткезің. Ил-аймахты ибіріп чӧрзең, инелчеткен ниме кӧп полар. Иннегліг ниме орынза, иннеглігнің ӱчӱн инел чӧргезің, хабырғазынаң хайыс чӧргезің. Ирнің кӧлігі Хулатай хара хулатха алтын турадыр. Алтын кӧк хыс туңмазына пірдее табыс тапсабаан, пірдее чоох чоохтабаан. Хара хулатты айландыра тартыбысхан, арғыл чон аралап пахпада пастырып парып чададыр, палбада чортырып чададыр. Алтын кӧк хыс туңмазы алтын чешпе тӧзінде тура халды. Улуғ аалның узына сығып, чирнің пӧзігі кирім сынға сығып парып чададыр Хулатай. Чирнің пӧзігі кирім сынға айланып сығып килген. Аттың ахсын тохтада тартып, архазайын харап турадыр. Телекейде чирнің ӱстӱн тиксі ибіре кӧріп турадыр. Тигір тӧзіне читіре харап кӧріп турадыр. Харахтың оды читкен чирлер харалап-силеп кӧрінчедір. Харахтың оды читпеен чирлер ах тубан, кӧк тубан оралызып кӧрінчедір. Ирнең кӱлӱгі Хулатай кирім сынның ӱстӱнде турып, ала харахтың одынаң пірдее ниме кӧр таппады. Аран чула Хара Хулаттың чар полған ах сын чара чайхан, чазы полған чалбах путха толғап иткен тобырҷахтаң хамҷы сапхан Хулатай. Аран чула Хара Хулат кирлеп-сиилеп ӱкӱс салды. Улуғ чил чіли ыылабасхан, улуғ хуйун чіли суулабасхан. Хара хумнығ чазыларда харалып-сиилеп чідіп турадыр. Хызыл хумнығ чазыларда харалып, хызарып-сиилеп чідіп чедедір аран чула Хара Хулат. Чирнің ӱсті сыылып парып чададыр, тигір пары соолып парып чададыр. Адазының пу чирінде Хара Хулаттың сағбазы ӱс кӱнге сыхханҷа истіл турадыр, тигір пары соолып чададыр. Хулатайнаң кӧ ӱс кӱннің пазында хайзы-хайзы ыраххы чирде кӧглеп чіде парыбысхан. Аран чула Хара Хулаттың тігірті хайзы-хайзы кӧрінмес чирде тігіреп чіде парыбысхан. Ирнең кӱлӱгі Хулатай чир-суғны амды пілген, анда сайға парыбысхан. Ол парыбысхан соонда адазы полған Алып Хан кин чуртап чададыр, чырғап чададыр. Ах пой атха алтанып амды, хадарған малның санын алып, халых аймах чонына ӱлгӱ-чарғы салып чӧріп чедедір. Хадарғанда малына Алып Хан хайындылығ поладыр, халых алба чонына уғаа чахсы поладыр Алып Хан. Ады чох кізее Алып Хан аттың чахсызын мӱндірче, кибі чох кізее Алып Хан киптің чахсызын кирче. Арғыл чиріне парған парының сыххан палазы Хулатай 6 чылға читіп турадыр, айланманы чох поладыр. Илнің чиріне парған ирнің кӱлӱгі Хулатай 7 чылға читіп турадыр, ибірлеп килгені чох поладыр. Адазы полған Алып Хан сағып полбин чӧріп чедедір. 12 чылға читіре сағып чуртап чададыр. 12 чылның пазында чирнің ӱсті чайхалыбысхан. Хайзы-хайзы ыраххы чирде аран чула Хара Хулаттың тігірті тігіріп истілчедедір. Хайзы-хайзы кӧрінмес чирде ирнің кӱлӱгі Хулатайның кӧглеп истіліп, кӧӧ истіліп килчедедір. Аран чула Хара Хулат пу чирге сабылып, тігіріп килер. Ирнің кӱлӱгі Хулатай пу чирге сабылып, кӧглеп килчедір. Чирнің ӧзігі Кирім сынға сығара ойлап, ойлап чатхандағ. Кирім сынның ӱстӱнде ара чулығ хара хулат сығара ойлап тура тӱскен. Ирнің кӱлігі Хулатай ара чула аттаң тӱзіре сегіріп, хара хулаттың алнында одыра тӱскен. Ир сомы кӧк тас пол чӧрібіскен. Тоғыс хуластының хара хулат ат сомы ах тас пол парыбысхан. Алтын кӧӧк хыс туңмазы чир идегін тӱре тудынды. Кирім сынны кӧре ойлап киле. Чирнің пӧзігі Кирім сынға читіп, чалтанмин сығара ойлаан. Сығара ойлап киліп кӧрібіссе, аран чула хара хулат ат сомы ах тас пол парыбыстыр. Ирнің кӱлігі Хулатай абазы, ир сомы кӧк тас пол чӧрібістір. Алтын кӧӧк хыс кӱлігі ибіре бастырып кӧр турадыр. Адазын асхан Хулатай абазы чалбай турған чирні кӧп айландыра чӧріптір. Чарых тигір алтын ибіртір. Чалбай турған чирнің ӱстӱн кӧре кӧп ниме хомай иттір. Кӧп нименің тынын ӱстір, кӧп алыптың ханын чайттыр. Ӧкіс хулунны ат ӧскірбеендір, ӧкіс олғанны ир ӧскірбеендір. Арғал чонға чадығ пирбеендір, ил чонға тынағ пирбеендір. Абазына чон хынминдыр, Хулатайны чон харғаптыр. Чонның харғызы ағаа читіптір, илнің тілі аны таныптыр. Ирнің кӱлігі Хулатай абазы ады позынаң тас пол чӧрібістір.